Yar baade Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Hé ummot, tuáñr guná yián Allar kursittú baré boro óibo néki?" Etún mazé manúic íbaye hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añár guná yián Allar kursittún baré boro óibo." Etún mazé Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Tuñí ettór guná goijjó, hoóre ki guná goijjó, yián ekká boyan goró." Manúic íbaye bóle hañdiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore hañdi hañdi boyan formar, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añí eggúa kofon sur, notun notun koborottún kofon ókkore sur gorí. Ettú hoddin age zeéñtte néki eggúa Ansari mohila zeéñtte néki mori giyói, íbar ristadar ókkole faijja faijja zeéñtte néki maiyafua íbar Ansari mohila íbare koboror mazé dofon gorí aigiyói, góror mazé aigiyói. Añí zaiyóre tottaza kobor íbare kuriyóre íbar kofon lonor sáñte sáñte maiyafua zeéñtte néki ulongo óigiyói, añár uore cóitan suwar óigiyói. Añí cóitanor fanot foriyóre, nauzubillahi min zalik, manúic maiyafua íbar loiyóre burai gorí félaiyi, nauzubillahi min zalik." Mazé fañssán jinisore, fañssán sis ebor agottú gonimot moli buzó hoiyé dé. E hádis íbar mazé ekkán asé dé ki, "Wa sihhataka qabla saqamik." Tuáñr ze ekkán Allah taalaye aramiyot dan goijjé, cústota dan goijjé, yíanoré biyaramot foribór age age, biyaramor mazé mubtala óibor age age, tuáñr aramiyot yíanoré tuñí ki goijjó, kodor goijjó. Toi sehet afiyot yían ekkán bicí boro niyamot. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé boyan gorédde ki, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame fottí nomazor fore fore dua goitté dé, "Allahumma inni as'alukal afwa wal afiya fid dunya wal akhirah." Ya Allah, duniyat de ahérator mazé sehet afiyot dan goris. E sehet afiyotor sombonde Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame fottí nomazor fore fore dua goijjé. Tóile sehet afiyot yían ekkán boro niyamot. Allah taalaye añáráre sehet afiyotor sáñte rakí, aramiyotor sáñte rakíyóre, e dini mahfilor mazé aiyóre kessú dini mani hotá fúnibolla toufik diyé dé. E mohan Robbul Alaminor dorbaror mazé añára ekhlasor sáñte bulondo awaz loiyóre kalimatus cúkor adai gorí, alhamdulillah. Niyamotor cúkuriya goillé Allah taalaye niyamot barái de. Etolla cúkuriya goronor duara niyamot honó homi no zagói, niyamot baré de. Allama Ibnul Qayyim rahmatullahi alaihi uggwá kitab leikké, Al Wabilus Sayyib. Al Wabilus Sayyib li Ibnil Qayyim rahimahullahu ta'ala. E kitab íbar mazé boyan gorédde, tañí lekédde, bondar, maincór nek boktir bóle nekkarir tinnán alamot asé. Kintu ek nombor alamot óilde cúkurun ni'ma, niyamotor cúkuriya goron. Niyamotor ki goron? Cúkuriya goron. Allah taala ede añáre niyamot diyé, e niyamot ínoré hon zagar mazé bebohár gora foribó, hon zagar mazé estemal gora foribó, hon zagar mazé estemal goillé Allah razi óibo, hon zagar mazé estemal goillé Allah naraz óibo. Ín saiyóre báfi báfiyóre ki goron? Allar hóssa goríyóre Allar cúkuriya goron. Cúkuriya mani, cúkorolla bóliyóre tinnán jinis zoruri. Allama Ibnul Qayyim rahmatullahi alaihi Al Wabilus Sayyibor mazé lekédde, cúkorolla bóliyóre tinnán jinis zoruri. Ek nomboror mazé óilde, ek nomboror mazé óilde al-i'tirafu biha batinan. Allah taala ze añí onoráre niyamot dan goijjé, niyamot yían, yían faiyóre kúci óiyore añáttun dile dile ekerar gora foribó. Al-i'tirafu biha batinan, dile dile ekerar goron. Dui nomboror mazé óilde wat tahaddusu biha zahiran. Allaye niyamot diyé de yían fokacco báfe, zahiri báfe yían boyan goron, tocokkuron boyan goron. Tin nomboror mazé óilde wa tasrifuha fi mardati waliyyiha wa mu'tiha. Allah taalaye ze niyamot diyé, e niyamot datar Allar rozamondir mazé Niyamot yíanoré hóssa gorón. Allaye añáráre mal diyé, sehet afiyot diyé, sehet afiyot yían loiyóre Allar naformanir mazé zodi cómoi yían, cómoi háçai dóile, yían niyamotor cúkuri óibo náki nacúkuri óibo? Nacúkuri óibo. Allah taalaye mal diyé, mal diyé de ín loi zodi one sbet kélaiyóre, endilla sokka kélaiyóre, ar oinno bibinno dóronor dhoilla bodhoilla kélaiyóre, aráari kélaiyóre zodi thiañ foicá ín zodi borbad di félai dóile, yían ki niyamotor cúkuriya náki nacúkuriya? Tóile añáráttu beca beci niyamotor cúkuriya goríbo, cúkuriya gora foribó. Hozorot Musa aláihissalatu wassalam ek din Allar dorbaror mazé zadde eçé, onorá fottí din fúnodde ekkán góthona. Fotór mazé uggúa madalaiye sual gorédde, "Hé Musa, tuñí toó Allar dorbaror mazé zor, Allar dorbaror mazé zaile aññí uggúa madala, át théng sára, zibá honó kissú goittó sailé gorí nofari, cúndor gorí áñçi nofari, aññí uggúa madalaré Allah subhanahu wa taalaye kiyólla banaiyé dé ekká fusár gorí sas." Hozorot Musa aláihissalatu wassalam Allar dorbaror mazé zaiyóre, za hotá tará hoó fore hoónor baade Allah subhanahu wa taalar dorbaror mazé e madala ibár sual yíanoré boyan gorér. Ya Rabbal Alamin, ya Ahkamul Hakimin, fotóttu aibar cómot mazé uggúa madalaiye onottú fusár loibolla buli hoiyé, madala ibáre one kiyólla banaiyó ekká fusár loite hoiyé. Etúnor mazé Allah subhanahu wa taalaye bóle juab dedde Musa aláihissalatu wassalamore, "E Musa, aññí madala ibáre jahannamor uggúa fot asé dé, ibáre naçibálla bóliyoré banaiyí." Musa aláihissalatu wassalam Allar dorbarottún aizar goi wafes aiyónor sáñte sáñte e madala ibáre fotór mazé lok faiyé, madala ibáye fusár lor. Añár sombonde ziyán sual goitté hoilam, añáre kiyólla banaiyé fusár loite hoilam, Allar dorbaror mazé yían sual goijjó né hoó. Etúnor mazé Hozorot Musa aláihissalatu wassalame juab dedde bóle, Allaye tuáñre bóle jahannamor uggúa ful asé dé, ful ibá naçibálla bóliyoré banaiyé dé. Yían fúniyoré madala ibáye naras no, kúci óiyoré Allar dorbaror mazé cúkuriya ada gorér, "Alhamdulillah, Allaye toó aññí uggúa añáre toó bekar banaiyé bóli tháijjilam, Allaye añáre toó ekkán hazolla banaiyé, jahannamor ful naçibálla bóliyoré banaiyé," en hoó niyamotor cúkuriya gorér, "Alhamdulillah." Allattún bóle madala ibár cúkuriya yíanoré toó fosón laiggé, fosón laiggé. Sáñte sáñte Allah subhanahu wa taalar kudurote, Allar rohomot loiyoré manúic ibár hát théng zin no accíl yíanollá kamel mukammol uggúa insán banai diyé. Subhanallah. قادر قدرت داری بر کمال، قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي، أنت حسبي ذو الجلال. Tóile manúic madala ibáye niyamotor cúkuriya gorónor duara niyamot ki baijjé dé náki hoimmé dé? Baijjé. Etolla Allar arifin ókkole formadde, شکر نعمت نعمت افزوں کند، شکر نعمت نعمت افزوں کند، کفر نعمت از کفت بیروں کند. Tóile Allama Ibnul Qayyim rohmatullahi alaihi manúicor nek boktir, nek karir tinnán alamot boyan goijjé dé eçé, ek nombor mazé óilde cúkurun ni'ma, niyamotor ki gorón? Cúkuriya adai gorón. Dui nombor mazé óilde at-taubatu minaz-zambi, gunáttun touba gorón. Tin nombor mazé óilde as-sobru alal bala. As-sobru alal bala, musibotor uore sobor gorón. Allah taalaye duniyar mazé zedin musibot de, e musibot ín añár tokdiror mazé accíl de óiye de en hoiyóre musibotor uore sobor gorón. Ziyán óiye, Allah ziyán goré yían bálailla goré, en hoiyóre, tokdiror mazé accíl hoiyóre, خيره وشره من الله تعالى, en hoiyóre musibot aile musibot yíanor uore sobor gorón. Ziyán goré yían Allah bálailla goré. Ek baccá sábor hañsé bóle uggúa montiri tákito, uzir eri. Uzir íba uggúa faraguna uzir accíl, alem accíl, íbattú Allar hóuf o hóciyot accíl. Íba zehéno ekkán hotár mazé íbaye Ziyán goré yían Allah bálailla goré, yían hoitó. Ziyán goré yían Allah bálailla goré. Eddin honó ekkán ham goródde somot baccá sáb bóle oñlot haitté oñl haçi giyé baccá sábor. Toóu uzir montiri íbaye fúniyoré hoódde, baccá sáb, yían loiyóre eto ocánti ówa no foribó, yían ekkán cámanno ham. Allah ziyán goré yían bálailla goré. Baccá sábe fúniyoré hoódde, itattú yían adot ói giyé dé no niya. Allah ziyán goré yían bálailla goré hoódde, oñl haçi giyé dé eçé ki Allar bálai? Oñl haçi giyé dé eçé Allar bálai asé né? Baccá sábottú lagedde oñl haçi giyé dé eçé Allar bálai nái. Kintu montiri sábe hoódde Allah ziyán goré yían bálailla goré. Étunor mazé baccá sábottú guccá uçíyoré, baccá sábe hoódde Allah ziyán goré yían zodi bálailla gorédde óile, tui ziyólot tákon nano Allah bálailla goríbo dé hoói, baccá sábe guccá óiyoré montirire ziyólot diyé. Ziyólot diyé íba hoódde ki honó cómoccá nái, Allah ziyán goré yían bálailla goré. Éçe yó de ki hoiyé? Allah ziyán goré yían bálailla goré. Toóu guccá uçíyoré montiri sábore ziyólot di félaiyé, montirire, uzirore. Baccá sábottú zette guccá uiththé, ehón guccá homaibálla bóliyoré, baccár zará aroinno sáñti ókkol asé, lockor ókkol asé, taráre loiyoré cíkar goríbolla bóli neillé. Faik foccú cíkar goríbolla, éilla órin cíkar goríbolla ki óiye neillé. Agor zomanar baccá ókkol ekkán adot accíl, ítara beci, beci ki goríto? Beci endilla gura tura loi suwar óiyoré, lockor ókkol loiyoré, sáñti ókkol loiyoré, beci hácmot doddoa goríyoré cíkar goitto zaito. Baccá sáb nizor aroinno sáñti ókkol loiyoré cíkar goitto giyé dé eçé Murailla koum hodún aiyóre tarár uore hámla goijjé. Murailla koum hodún aiyóre, murat táke dé éilla koum eriya. Tará aiyóre zeéñtte néki baccá sáb odde, baccá sábor sáñti ókkolor uore hámla goijjé. Zará sáñti accíl, tará hoódde nizor foran nize basai, eén hoóiyoré ítara ze zikká fare íkka dái giyói. Kintu baccá sáb age dáiyoré éilla duñriyoré adot nái, étebare baccá sáb ari no fare, laásottún Murailla koum, zongoli koum íinor hátor mazé dóra hái giyói. Ítara zongoli koum íine bóle foittó bosór uggúa uggúa nizor fáralla, nizor debotalla uggúa uggúa manúic kurbani goré. Ítarar ekkán etekad accíl de zongoli koum únor, zodi añára nizor fárar, nizor, ítara Allah mane diba eriya, nizor debotar name zodi uggúa kurbani gorídde óile, íbaye añárar bosóttiya sehet afiyotor sáñte, cántir sáñte, fárotor sáñte solaibó, eén ekkán tarár etekad. Ehón kurbani dibolla laásottú dóra háiye de honnúa? Baccá sáb. Baccá sábore dóriyoré logiyói, dóri loi zaiyóre yahá tok ke zóra dibolla, kurbani goríbolla bóliyoré ítarattú za fora fore, ta foriyóre, zóraibor cómot mazé dekédde baccá sábor oñl haça. Ekzone hoódde, añára ek bosór uggúa kurbani gorí, gorídde óiye íba añárar debotalla, añárar fáralla, íba gom manúic gorá foribó. Oñl haça manúic kurbani goillé no haçibó, eén hoóiyoré baccá sábore sári diyé. Ehón baccá sáb zeéñtte néki holla haçattún, kurbani zonottún basi giyói, toratori kúci goríyoré górot aiyóre ziyól hánor mazé, koidi hánor mazé giyé. Zaiyóre montiri sábore hoódde, montiri sáb, oñl haçi giyói ar tuñí hoóila de ki Allah ziyán goré yían bálailla goré. Yían hotá ze buzónot aiccé, Allah taala añáre oñl haçiyoré holla haçattú ki goijjé, basaiyé. Baccá sábe hoódde, aññí ena holla haçattú basi faijjí hísabe añár gán Allaye ziyán goré yían bálailla goré buzí faillám. Tuáñre ziyólot dibar cómot mazé tuñí keén hoóile Allah ziyán goré yían bálailla goré. Te tuñár mazé montiri sábe hoódde baccá sábore, ó baccá sáb, aijjó no buzó né ki tuñí? Aijja zodi aññí cústo táitam, zodi aññí ziyólor mazé no foittám bóli, aijja tuñí cíkar goitté zaita, fúañti haré loi zaita? Baccá sábe zuab dedde, tuáñre loi zaitam. Etunor mazé baccá sáb hoódde, tuáñr fúañti zará hon sáñti ókkol giyé, sáñti une tuáñre félaiyóre dái zaigói faijjé de, aññí tuáñr óille formabordar uzir, aññí tuáñre félaiyóre dái no faittám. Zodi aññí dái no farittám bóli, toi hísabe zongoli koum ínor hañsé dóra háile hozon dóra háito? Duizon dóra háito. Toi tuñí ena oñl haça de, Ool haça de tolla kurbani gorónottún, holla haçonottún, zan zonottún basi gilái goi. Añár to honó ool haça noó, aññí yó ki óitam? Añár foran zaitoi. Ei hísafe Allah taalaye añáre hook gónda ziyólor mazé rakíyore, hook gónda kodir obostát rakíyore, hook gónda bondó rakíyore, Allah taala holla haçattún, éilla foran zonottún basai raikké de. Subhánallah. Ei hísafe Allah ziyán goré yían bálailla goré náki nogoré? Allah ziyán goré yían bálailla goré. Tóile manúic ókkolor nekkaror alamot boyan goijjé de, dindarir nekboktir alamot boyan goijjé de, ek nombor ot mazé óilde cúkurun ni'ma, ni'motor cúkuriya gorón. Dui nombor ot mazé óilde at-taubatu minaz zambi, at-taubatu minaz zambi, gunáttun touba gorón. Tin nombor ot mazé óilde as-sobru alal bala, bala musibotor uore sobor gorón. E tinnán iín óilde manúic ókkolor nekkaror alamot. Ére dui nombor ot mazé ki hoiyé? At-taubatu minaz zambi, gunáttun touba gorón. Aññí onorár muúntu hútba ebong durúd córifor fore baiththá baiththá Kuranor 4608 sówa ayator bútottun baiththá baiththá duwá tinnó ayat telawot goijjí. Sáte sáte Rosúle Korim sallallahu alaihi wasallamor zokíraye hadisottun baiththá baiththá duwá hadis córif boyan goijjí. Hadis córif ódde Kuran córifor ayat ódde touba ódde istegfaror mutallaka. Touba ódde istegfar añára bicí báke ek buwe buzí. Hákikotor mazé touba ódde istegfar duníyan alok alok jinis. Touba ek jinis, istegfar arek jinis. Istegfaror maána óilde tolobul magfira, magfirot tolob gorón, guná maf soón. Allattú bec bec guná maf soón. Toubar maána óilde rucu gorón, guná gorí baade bondaye nizor Robor ikká rucu gorón. Istegfaror duara sógira guná maf ó de. Istegfaror duara sógira guná maf ó, toubar duara sógira ódde kobira duní kisimma guná maf ói zagói. Tóile touballa bóli óre kintu tinnán córait asé, tinnán corto asé. Ulamaye keram ókkole formadde, foittó gunáttun, cóñço, boro, dhoóñr, foittó gunáttun touba gorónnan wajib. Háriyakólla bóli óre foittó gunáttun touba gorónnan ki? Wajib. Yá añára becá becí maincé touba goijjóm eri, touba goijjóm eri hoiyóre bout guná ókkol ki gorí, gorí félai. Kintu burá hále goijjóm eri, kessú hoóde burá hále goijjóm eri, ar kessú hoóde fore goijjóm eri, fore goijjóm hoóde tuáñr moutor honó geranti asé né? Burá hále goríbolla basi táa no foribó. Eén óto óit fare ze guná goittó giyí, guná yían gorár obostár mazé Allah taalaye zan kobza gorí félaiyé, eén ói no fare. Hétolla añárar murobbi akaber ólor bútore Hozorot Buali sáb rahmatullah alai, boro Allar wali, íbaye hoitó de, fua burá jowan moutolla fuan, fua burá jowan moutolla fuan. Gura hále mori zargói de becá becí asé. Toi moron mani furai zongói en noó abar. Morile ó furani zindigir ekkán ki cúru óiye de yá? Zindigi cúru óiye de. Etolla Allar arifin ókkole formadde, kafer ókkole bóle zará boddin asé, zará beiman asé, tará mout mani furai giyé bóli buzé. Mori giyé mani honó hotá nái ar, eddurór mazé íte céc ói giyé, ítar haró honó hísab kitab no solibó, éilla buzé. Hákikotor mazé moron mani ó furani zindigir ekkán fozor faittá de. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے؟ موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت ہے یہی صبح دوام زندگی۔ Moron mani fura iyé noó, asólor mazé moron mani ofurani zindegir fozor faitthe de. Etolla guná goríbar cómot mazé moutor híyal raká foribó, moutor dhora foribó. Añára duniyair mazé honó uggwá manúic sur goríbar cómot mazé, honó zagar mazé, honó ofísottún, honó duwanottún, honó ekkán endilla gom zagattún zodi suri goríbar cómot zodi CC kemera asé dóile honikka suri goríbo né? CC kemerar mazé zodi uçí zar dóile honikka suri goríbo né? Allah subhanahu wa taalaye añáráre foida gorónor cáte cáte ancthuwá CC kemera lagai diyé. Hoówa CC kemera lagai diyé? Tóile bondaye bála ham goillé, bura ham goillé, bekkín CC kemera ibár mazé ki ói zargói? Uçí zargói. Ancthuwá CC kemera ki? Ek nombor mazé óilde zomin. CC kemera mani ortát gobári. Tuñí guná goillé gunár sákki bone Allar dorbaror mazé zaiyóre tuáñr hélaf gobá dibálla toiyar ói zagói hoówan zinis? Ancthuwán zinis. Ek nombor mazé óilde zomin. Ek nombor mazé bondaye guná gorónor cáte cáte zomin ki boni zagói? Gobá boni zagói. Ze zominor mazé boiyóre, ze zominor mazé tuñí guná gorór, ek nombor mazé óilde zomin iyáne tuáñr mukálef Allar muúntu ki dibó? Gobá dibó. Yíanoré Allah subhanahu wa taalaye Kuranor mazé formadde, يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Zominor mazé, ze zominor mazé boiyóre, ze zominor mazé tíyaiyóre tuñí bura ham goijjíla, e zomin iyáne fotome tuáñr hélaf gobá dibó. Tóile ek nombor CC kemera, ek nombor gobá óilde ki? Zomin. Dui nombor mazé óilde théng. Nizottú lóti hoói duwa. Dui nombor mazé ki? Théng. Tin nombor mazé óilde nizor hát. Áte thénge ziín ehón tuñí ziyán goittó sór yían de, yían gorér. Kintu kiyamotor maçor mazé tuáñr muafek nosolibó. Tuáñr hélaf Allar dorbaror mazé ki goríbo? Nalic goríbo. Ya Allah, e hát iín diyódde tui bála ham goríbolla, théng iín diyódde mosóide uzu añçiyóre zaiyóre nomás foríbolla, bála mojlisót zaiyóre dini hotá ókkol fúnibolla añçi zaiyóre, e tuáñr diya théng iín loi, tuáñr diya hát iín loi, íbaye duniyair mazé becá becí dhoóñr dhoóñr ki ókkol goijjé, guná ókkol goijjé, iín hoiyóre Allar dorbaror mazé nalic goríbo. Allah taalaye Kuranor mazé formadde ki, Sura Yasinor mazé formadde, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Allah subhanahu wa taalaye duniyair mazé añára zuban loiyóre matibólla kuwot diyé, zattú zeén mone hoó, galottú zendilla aiyé endilla hotá ókkol hoór, bála hotá hoilé hoór, bura hotá hoilé hoór. Kintu kiyamotor maçor mazé Allar cámne zeéñtte niki házir óiyum, Allah taalaye bóle mugór mazé ki mari dibó? Mohór mari dibó. Etúnor mazé íbar hát, théng, duniyane íbar hélaf ki dibó? Guná goijjé hoiyóre gobá dibó. Tóile ek nombor cáhed, ek nombor gobá, ek nombor CC kemera óilde zomin, dui nombor CC kemera óilde théng, tin nombor mazé óilde hát. Sair nombor mazé óilde han. Tuáñr hane yó bura hotá fúnni de óile, gunár hotá zodi fúnni de óile, hane yó Allar dorbar mazé ki dibó? Gobá dibó. Fañs nombor mazé óilde suk. Suk yó Allar dorbar mazé ki dibó? Gobá dibó. Só nombor mazé óilde gar camça. Gar camça. Nizor same yó, nizor ziyán beci hañsé nizor loiyóre. E tiní zinis iín yó Allar dorbaror mazé gunágar hoiyóre ki dibó? Gobá dibó. Yíanor Allah subhanahu wa taalaye Kuranor mazé boyan gorédde, وشهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وشهد عليهم سمعهم. Kiyamotor maçor mazé Allar dorbaror mazé zaile tuáñr hane tuáñr hélaf gobá dibo. Dui nombor, arek nomboror mazé óilde, وأبصارهم, tuáñr sóge tuáñr hélaf gobá dibo. Sóge gobá dibo de, ya bari ilahi, sók ún dila de bála jinis saibálla, Allar Kuran sai saiyóre foriyóre suwab goríballa, bála mojlisot, bála waz ókkol fúnibálla, bála zagat zaiyóre, bála zagat zaiyóre waz ókkol fúnibálla, mosjidot zaiyóre namaz ókkol foribálla. Allah subhanahu wa taalar dorbaror mazé sóge yó gobá dibo, وأبصارهم, arekkán óilde sami yó gobá dibo, وجلودهم. Tohón ekkán eckal foredde, duniyar mazé to sóge, hane, same, ín to mati no fare, hát théngine mati no fare. Allar dorbaror mazé zeéñtte niki same bóle nizor hélaf gobá dibo, étte kafer ókkole hoibó de ki, Allah subhanahu wa taalar samoré hoibó de, samoré hétab gorí hoibó de, وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Samoré bóle hoibó de ki, tuáñra to duniyat táite mati no faittá, duniyat táite añára zeén gorí, zeén gorí to sá hoi, zeén gorí sola foitto. Aijja Allar dorbaror mazé keén gorí añárar hélaf gobá di failla, mati failla. Eén hoi zeéñtte bóle samoré kafer ókkole, endilla boddin ókkole hoibó, etúnor mazé same juab dibo de bóle, قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Yar agottú hoiyé de ki, hát théng sók, hát théng sók hán ínoré matibálla, ze Allaye niki toufik diyé, ze Allaye cókti diyé, Allah subhanahu wa taalaye, e Allah íbaye añáre yó matibálla, tuáñrar hélaf gobá dibálla toufik diyé, subhanallah. قادر قدرت تو داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Yá ho lombor giyé de? Só lombor. Cát nomboror mazé óilde كراما كاتبين. Nizor dui hanor mazé duwá fírista asé. كراما كاتبين mani sommanito, izzotwala, lekóiya fírista ari. كراما mani sommanito, izzotwala, كاتبين mani lekóiya. Zune bondar aññí edde onor amoloré, bála bura amol ókkoloré ki gorí féle? Leké. E كراما كاتبين yó Allar dorbaror mazé gobá dibo. Yián ó dada Allar hotá, وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Tóile cát nomboror mazé óilde كراما كاتبين yó, fírista ókkol, dui hanor duwá fírista, íne yó Allar dorbaror mazé aññí edde onor gunár hélaf sákki dibo, guná goijjé de yíanor babote Allar dorbaror mazé sákki dibo. Ancto nomboror mazé óilde namaye amal, amalnama. Amalnamar mazé cóñço boro ziín gorí bekkín uçí zargói náki no zargói? Zargói. Amalnama yían óilde bicí hora gobá, hora CC camera. Kiyá? Allah subhanahu wa taalaye amalnamar hotá yían hoibár somot ekká ar oinno gín hoité ze torikale hoiyé, hé torikale no hoó, torika faldai félaiyé. Ki hoó, Sura Kahfar mazé asé de ki, ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. Kafer ókkole zeéñtte nizor namaye amaloré dekíbo, nizor gunáre dekíbo, etúnor mazé kafer ókkole bóle hoó, dóra zaibói. Dóranor baade kafer ókkole Allar dorbaror mazé hoóbo de ki, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Ibá ki kitab, ibá ki amalnama, zibár mazé cóñço boro, cóñçottú cóñço ham uçí giyói, ar boro jinísor hotá to hoó no forer. Tóile bondaye guná gorónor sáñte sáñte ancto kisímma jinísor mazé ki ói zagói? Rekod ói zagói añctho kisímma jinis. Allar muúntu aññí edde onor mukálef gobá dibolla, gunár hélaf Allar dorbaror mazé nalic goríbolla toiyar ói zagói. Añctho gobá iín bekkín Allah taalaye hoçé hoiyé de bekkín? Kuranor mazé hoiyé, bekkín Kuranor hotá. Ei hísabe biccác gorá foribó náki noforibó? Becók biccác gorá foribó. Toi touba edde istegfar. Toubar duara kobira guná ebong sógira guná duniyat maf ói zagói. Kintu toubare toubar dhéikka goríle eri háli. Ze bondaye toubare toubar dhéikka gorí, toubar córaet zin asé inore fura gorí ore touba goríbo, Allah subhanahu wa taala íba fura zibonor mazé guná no goré fán gorí ore íbar tamam gunáre maf gorí dibo. Toubar tinnán corto óilde, ek nomboror mazé óilde al-iqla'u anil ma'siyah, goijjé de guná inore filhal sári diya foribó. Dui nomboror mazé óilde an-nadamu ala fi'liha, goijjé de gunár uore córminda ówa foribó. Allar dorbaror mazé córmindagi zahir gorá foribó. Ó Allah, beci boro guná gorí felaiyí, nobuzíyore gorí felaiyí. Ettór boro guná gorí felaiyí, zodi añár bafmaye zanitó bóli, añáre fut hoiyóre nodhakitó, zodi añár fúañijja aijjaye bondú bandúye zaintó bóli, fúañijja hoi forisoi noditó, zodi faijja aijja murobbi ókkole zaintó bóli, faijja hoiyóre forisoi noditó. Endilla boro guná gorí felaiyí, nobuzí gorí felaiyí, Allar dorbaror mazé córmindagi zahir gorá foribó. Tin nombor corto óilde al-azmu ala an la ya'uda ilayha abada. Ar cámne nogoríbo hoi fakka fakki erada gorá foribó. Ere tini cortore cámne rakí zodi nizor bondaye zodi Allar dorbaror mazé córminda óiyore zodi touba gorédde óile, Allah subhanahu wa taalaye bondar cómosto gunáre bóle ki gorí dibo? Maf gorí dibo. Alhamdulillah. Toi Allah taalaye sát asman, sát zominor mazé nuaçe de ettór boro guná goilleyó Allah taalaye maf gorí di fele, zodi toubar nam gorí touba goijjé de óile. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé eggúa manúic aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, aññí beci boro guná gorí felaiyí, ze guná sát tobka asman, sát tobka zominor mazé nuaçe yáttu aró boro." Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame manúic íbar hotá fúniyóre fusár lodde, "Ó bonda, tuñí cirik guná goijjó néki?" Kiyá cirik guná ene beci boro guná. Allah taalaye cirik guná baade tamam guná maf gorí dibo hoiyé. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك. Cirik guná néki fusár loiyé, bonda íbaye juab dedde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, cirik guná nogorí." Ettún mazé Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde ki, honó uggúa maincóre nahók kotol goijjó né? Manúic íbaye juab dedde, "Honíkkare nahók kotol nogorí." Toi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore manúic íbare hoódde, "Tuñí cirik guná nogoillé, honó uggúa maincóre nahók zodi honíkkare kotol nogoródde óile, tuñí ettór boro guná ki goijjó, ziyán asman zominor mazé nuaçe?" Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame manúic íbare aró hoódde, "Tuáñr guná yían Allar arcóttu baré boro óibo né?" Manúic íbaye juab dedde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añáttu lagedde añár guná yían Allar arcóttu baré boro óibo." Yar baade Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Hé ummot, tuáñr guná yían Allar kursittu baré boro óibo néki?" Ettún mazé manúic íbaye hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añár guná yían Allar kursittún baré boro óibo." Ettún mazé Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Tuñí ettór guná goijjó, hoçé ki guná goijjó, yían ekká boyan goró." Manúic íbaye bóle hañdiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore hañdi hañdi boyan formar, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, aññí uggúa kofon sur, notun notun koborottún kofon ókkole sur gorí. Ettú hoddin age zeéñtte néki uggúa ansari mohila zeéñtte néki mori giyói, íbar ristadar ókkole faijja aijja zeéñtte néki maiyafua íbar ansari mohila íbare koboror mazé dofon gorí aigiyói, góror mazé aigiyói. Añí zaiyóre tottaza kobor ibáre kuriyóre, ibár kofon lonor sáñte sáñte maiyafua zettó niki ulongo ói giyói, añár uore cóitan suwar ói giyói. Añí cóitanor fanot foriyóre, nauzubillahi min zalik, manúic maiyafua ibár loiyóre burai gorí felaiyí. Nauzubillahi min zalik. Kofon suri báiye e mora maiyafua, ansari maiyafua ibár loi ki gorí felaiyé? Burai gorí felaiyé. Toi ekka ekka dhoóñr guná goijjé né beci boro, ekka ekka dhoóñr guná né beci boro guná? Beci boro guná gorí felaiyé. Etún mazé Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame manúic ibár hotá fúniyóre bóle hoódde, ó ummot, hé bonda, manúic ókkole eto boro guná goré goré, ítalla nikkísto guná goré néki? Manúic ókkole guná goré goré néki, éilla nafosondida guná goré néki? Uggwá mora mohila, mora uggwá mohilar sáñte kiyólla tui éilla bura ham goijjós? Enottú dure za, dure za hoiyóre Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame manúic ibáre mojlisottún dóurai diyé. Ar sáñte sáñte hoói diyé de, tor thíkana óilde jahannam, iyóttu dure za goi, hoói dóurai di felaiyé. Ehón manúic ibá beci perecan óiyore ek faáror haindalor mazé zaiyóre Allar dorbaror mazé beci hañdi hañdiyóre dua gorér. ہے تو ہی حاجت روائے دو جہاں، ہے تو ہی حاجت روائے دو جہاں، ہم تیرا در چھوڑ کر جائیں کہاں؟ سن میرے مولا میری فریاد کو، آ میرے مالک میرے امداد کو۔ ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑے اب تیرے در پر یا الٰہ۔ ہم گناہگار اور تو غفار ہے، ہم بڑے عیبوں سے تو ستار ہے۔ Allar dorbaror mazé manúic ibáye foriyad gorér, Ya Allah, ya Rabbal Alamin, ya Ahkamul Hakimin, ya Gaffaruz Zunub. Tor Habib Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam añár loi naraz óiyore añáre ibár dorbarottún neelai diyé, bair gorí diyé. Kintu añí tuáñr dorbaroré saittam noó, tuáñr dorbaroré saittam noó. En hoiyóre hañdi hañdiyóre Allar dorbaror mazé dua gorér. Ek din noó, dui din noó, tin din noó, 40 din, 40 rait Allar hañsé hañdi hañdiyóre dua gorér. Allar hañsé beci dua hañdonor sáñte sáñte Allar 40 din, 40 rait hañdonor fore Allar rohomotor mazé bóle juc aigiyói. گر نہ گرید کودک حلوا فروش، در رحمت حق در نمی آید بجوش۔ گر نہ گرید کودک حلوا فروش، رحمت حق در نمی آید بجوش۔ Allar rohomotor mazé juc aigiyói. Allah subhanahu wa taala etún mazé Jibrail alaihissalatu wassalamore dhak diyé, "Hé Jibrail, ehón, ehón sáñte sáñte Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zo, ibáre boyan hoiba de ki, manúic ókkolore hone banaiyé fusár loiba, manúic ókkolor gunáre maf goré de hone fusár loiba, manúic ókkolor toubare kobul goré de hone fusár loiba, añár bonda ibáre kiyólla ibár dorbarottún neelai diyé fusár loiba." Jibrail ar sáñte sáñte hoiba de, añí manúic ibáre ze bondare tuñí tuáñr dorbarottún bair gorí dila, e manúic ibár añí somosto zibonor gunáre maf gorí di. Subhanallah. در جوانی توبه کردن شیوهٔ پیغمبری، وقت پیری گرگ ظالم می‌شود پرهیزگار. Jibrail alaihissalatu wassalam toratori aiyóre Muhammod sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, ya Habiballah, Allah añáre onor hañsé di feçaiyé de, manúic ókkolore onottú fusár loito hoiyé de, manúic ókkolore hone banaiyé?" Rosule juab der de, "Allaye banaiyé." Manúic ókkolor guná hone maf goré? Allaye maf goré. Manúic ókkolor guná hone maf goré? Allaye maf goré. Manúic ókkolor rizik hone de? Allaye de. Yar baade hoódde ki, tuñí ze bondare niki tuáñr dorbarottún neelai diyó, Allah taala e bonda ibár somosto zibonor guná maf gorí diyé. Subhanallah. Toi ehón one manúic ibáre dhakiyóre, ibár kúcbori do, ibár somosto gunáre Allah subhanahu wa taalaye maf gorí diyé hoiyóre ibáre kúcbori do. En hoiyóre kiya goijjé. Tóile Allah taalaye nizor bonda ókkolor zettór guná goríbo gorók, bonda hoó de ín gondáttu háli nái, tóile Allah taalaye maf gorí de náki no de? Zodi sóhi touba no gorí, touba gorí faijjí de óile, toubar ziín córaiyot hoiyí, íinoré zodi fura gorí zodi Allar dorbaror mazé hañdi zodi touba gorí faijjí de óile, zettór guná óuk goi, Allah taalaye gunáre maf gorí dibo náki no dibo? Tóile huzur aigiyói, añí etún foijjonto onoráre za kessú hoiyí, híin mutabek fottome añáre, yárbaade onoráre bekkúnoré amol goríbolla bóliyoré Allah taala toufik nosib gorouk. Allahumma amin.